Tá san iarthar, tá os cionn 3 scór fiontraí ag freastal ar dheireadh seachtaine do ghnólachtaí nua-bhunaithe i gcathair na Gaillimhe an deireadh seachtaine seo. Tá na fiontraithe ag súil le comhairle a fháil ó shaineolaithe gnó chun comhlachtaí dá gcuid fhéinig a bhunú agus a dh'fhorbairt. Tá Morgan Cummins as Gaillimh ag súil go mbeidh suim ag infheisteoirí san aip nua atá cruthaithe aige féin agus a fhoireann ar a dtugtar Escapegoats. Tá sé ag freastal ar an deireadh seachtaine atá eagraithe le deis a thabhairt d'fhiontraí agus forbróirí lena gcuid smaointí a fhorbairt, comhairle a fháil agus b'fhéidir infheisteoirí a mhealladh. Is phone app atá muid ag obair ann anseo darbh ainm Escapegoats. Is aip a chuireanns eolas ar fáil do dhaoine ins na rudaí a bhfuil suim acu ann. So má tá lá saoire agat ón obair, is féidir leat an aip seo a fháil ón App Store agus cuireann sé eolas ar fáil duit ins na rudaí a bhfuil suim agat ann san áit a bhfuil tú i do gcónaí. Seod é an chéad uair riamh go raibh rud éigin mar seo, Startup Weekend, i cathair na Gaillimhe. Tá daoine timpeall an cathrach, timpeall an chontae agus bíonn siad ag suí síos sna teach tábhairne i gcónaí ag smaoineamh. Agus seod é an chéad deis a bhí acu chun na comhlachtaí seo a chur i bhfeidhm. Right, tá na mentors atá anseo, tá judges ann, na moltóirí, beidh chuile rud ag teacht le chéile anseo i Ollscoil na hÉireann Gaillimh agus tá muid anseo chun cúnamh a thabhairt do na daoine seo na smaointe seo a athrú isteach go dtí go mbeadh siad in ann comhlachtaí a chruthú. So tháinig an smaoineamh Startup Weekend as America. Bhí an chéad cruinniú i 2007 agus tar éis sin tá timpeall 2,000 de na cruinniú seo ar fud an domhain agus ar an deireadh seachtaine seo tá 100,050, ceapaim, cruinniú ó gach áit, ó Auckland go Warsaw go Chicago agus Hong Kong. Beidh suas le 200 imeachtaí eile díreach mar seo ag tarlú timpeall an domhain taobh istigh de choicís, le ceann i mBleá Cliath, Corcaigh agus Luimneach an deireadh seachtaine seo chugainn. Tabharfaidh sé deis do dhaoine infheistíocht a fháil nó díreach comhairle a fháil ar bhealaí lena gcuid smaointí a fhorbairt. Sinéad Ní Neachtain, Nuacht TG4 i nGaillimh.